Lai Siangtho bu nih hong pua ing na, na kibang lo lua ahih cianga, Lai Siangtho ka sim nop nih om. Khatna, Peter masa a lian 3, a neu 20 le 21 ah Pasian kammal simna nei ni. Peter masa lian 3 a neu 20 le 21 ah, tua khate pen Noah in tembaw a bawl lai-a Pasian lungduai takin a ngak thu a mang mite khate ahi hi. Tua tembaw sungah om mihing tawmno khat ahi mi giat in tua tui sung panin hotkhiatna a ngah hi. Hih tui in Jesu Khrist thawhkikna hanga hotkhiatna i ngah baptaina thu a kawk ahi hi. Cih pen hoihsak mahmah ing ei. Hih baptaina in pumpi tung cininte hong silsiatna hi loin lungsim siangtho tawh Pasian lam i ngatna ahi ci hi. Tak ciangin ah Mangmuhna khat kong sim pak dih a. Mangmuhna lian 18, a neu 4 ah, tua laitakin vantungmi aw khat ka za hi. Ka mipawlte aw, tua khuapi gitlohnate tawh na kipawl lohna ding uh ahi zongin, ama pulte na thuak lohna ding uh ahi zongin, pusuak inla hong paikhia un. Pasian kammal i simkhak Topa in tandin thupha hong piaksak ta in. Thungetna nei ni. Topa, ka lung uh dam hi. Tuni Topa, 2025 June kha ni 22 ni-in nangma thuphate dong dih leh Topa nangmah tawh kilungtuak dih in, thute hilhin kimakaihna hong kithuahpih a, ka gen dih thu le late ka kam ka muk hong zang a, a ngaite nuntakna thak kha thak a toplawpna le Topa telna dingin Kha Siangtho nong makaih dih deih in, Nazareth khuami Jesu na min siangtho a thak na khut ah kong ki-ap uh hi. Vekin tu kik ni, lungdam. Kei zong hih laitakah bang a kikhop loh hun teng tawh hong kiseh lai hiam ka thei kei a, bulletin a ki-at takteh bung le beng a ka ta le ka min na pa in ah, ya, chairman pa cih dan le bel, ung bali pauh mahmah hong kingaihsun in ah tha ngah mahmah ing ei. Pawlpi mite, siate, makaite nong seh uh ciang uh a, Pasian thu nungta a gen dia hih pulpit a din pen leitung dan in le kisuantak huai mahmah ta leh, kha dan in ci ning ei, i lungdam bek tham loin Pasian thuman tawh a gen thei dia nuntakna thak Topa hong piang Pasian hehpihna ka phat hi. Thu ka nget tak ciang ka lungsim bang hong piang hiam cih leh, i Pasian pen a khen kha, a khen, thukhen pa ahi a, a khen kha, a la kha, a tel gen, ahih kei a, bang hia a telkhia cih bang dan ka lungsim sung om in ah, tuni a hih thu ka gen dih pen ka lungsim sungah thuk takin hong om bilbel ahih manin ah, kei Pasian thu gen ding in ah hih a ka din takteh, kei zong a khen a tel gen ding, a man le man lo tun ka thugen peuh thu a khen pahpah ahih lam ka theih in ah, khat veivei a ka kisuang la. Ahi hangin ah tuni in ah Bible study bang i nei a, Pasian a man, a kam a lawh dan hi ta leh, ama i gen nopna a khen tel, a khen cian dih pawlpi hi a, ei pawlpi pen nikna nei tak, hihna nei tak a a kalsuante hi. Pasian hehpihna ka phat hi. Praise and worship ten la hong sak takteh, eite pen kha baptaina thupisak, kamtuam thupisak hi in ah, ho, a cih khong maw, dia sa zel e maw. Ei ci, o, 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 cih khong a tuamtuam a khiatna nei lo, kamtuam la vive sa zel e. thu khempeuhte na leng a lamdang takin ka lungsim sungah hih ci-in hong khen toto hi. Nang i biakinn ah na pai takteh nang le nang a kikhentel dia Topan hong deih hi. Na hihna khempeuh. Tunin Topa pahtawina hih laitakah hia sanggamte, kei bel ka khuapite a dia pu vive hi mai kai ve. A pianna pu kai luanga amau pute tawh a khangkhawm vive kai man hia Cinpite zong, Biaksangte zong a hong kikhop man ka lungdam a. Hih pawlpi pen nikna nei mahmah. Ut banga a lam mawkmawk, ut banga Pasian thu gen mawkmawk, upna thu ei cia a lawp mawkmawk pawlpi kihi lo hi. Mi khat in nuntakna ngah theihna bang lampi tawn dia, Pasian thu um dih bek hi lo. A thumna tel a mantaka lampi a tawn dia eite Topan lam hong lak pawlpite ahi hi. Leitung pawlpi tampi tak om inah piangthak a kisa tampi tak zong om hi. Kei bang zong 70 kum khawnga gupna thu a na sang ka hi a, Jesu pen kei tanga si ahih manin, kei sihna mun a si ahih man kei a suakta ka hi, cih tawh, tulian tawh a suakta a kisa kha ka hi a. Tua man tuni-in ah hong pai toto in, kha thu hong pai to in, ko khangno pawlkhat ten ah hih upna thu sian khit takteh, na up khit uh ciang Kha Siangtho na ngah na uam? Kha Siangtho a nei lo mite Khazih mi hi lo cih Lai Siangtho ka mu to uh teh, hih bang thu hiam cin ka ni-in ah kha baptaina ka zong ahi. Tua ciangin ah sisan pianthakna cih hong om in, tui pianthakna cih hong om a, kha pianthakna hong om takteh, tui tawh koi ciang piangthak ding cih takteh, tui a pianthakna pen mawhmaina i ngah khit tak cianga Jesu min tawh kibaptaina ahi lam Topan hong hilh leuleu in, Phaiza khua ah Jesu min tawh baptaina a zang masa penpen a tunglam aw den kei ka hi a. Ahi hang pawlkhatte ko maw kha mi ka hih uh ciang ua kha thu thupisak in, mi pawl zong thupisak lo ve ko. Pawl tungah ding lo cih dan khatah ka om vua. Ahi hang na hong pai toto in ah, hih kha lamah ka kalsuanna pen man hi cih a proof toto teh, UP pawl kong kikhen vua, lepchia khawng kong dawn khit uh teh, UPC siate hia, Sia Go Khua Nangte khawng mah hi paina hia, i sanggampa Kingmangte pa maw, hong delh in ah hoih takin thu hong gen hi. Ka sanggampa Song Ngai Khai le ka sanggampa Sia Khaipi maw hia, Tulsa min. Deih taka Pasian thu a kikup takteh, Jesu Pasian ahihna le Jesu min tawh kibaptaina nong la thei a le UPC suak ding ci-in, ei naute koi dih vo, hi pah lo ding. Va ciah unla an va ne phot vo, na kilukial vak in ah. No pen UPC na suak lo phamawh vak hong pai kik vo ci-in. Hong pai kik tak cianga Sia Khaipi bel a lah thei hang mah dingtang lo. Sawi pai pian pah. Khaino Song Ngai Khai pen a UPC hong lut pah hi. Tua man tunin hih ka gen nopna hih Lai Siangtho mun nih ka sim takteh, Noah i khan lai-a teembaw a kibawl pen teembaw kici lo in ahi a, ZIV a le gunkuang ci. Gunkuang bang hi maimai lo e tua pen. A gunkuang pi ci leuleu ven, a gunkuang pi tungah ci leu hi lo in, ei a teembaw pen bang pau i mu thei tuan ka hangin, ei pau mah hi ziau lo vakin. Teembaw a bawlsak pen a dung tong 100 le tong 50, a vai tong 50, a sanna tong 30, that thum ah hi a, kongvang khat bek, paden pau khat bek a kipia hi. A bawl dan ding zong taksing tawh na bawl ding ci-in a, kei Lai Siangtho sungah taksing tawh na bawl ding a, kultal ci ven hian bel ni. Nidang a lam a bawl tak ciang bang, bang ci ta tua lam bawlna a vomte A za bang kici ta. Tute dan tawh bawl di, hi dia ci ahi a. Ciangin ah Pasian in a sawl bang tektek a bawl takteh, naute sanggamte, nu le pate na ngai le uh cin, tembaw bawl dia, tuicim hong ci tung dia ahih man tembaw na bawl dih uh ci hi. Tembaw bawl dia na bawlna dih uh pen, a mual sang pen a bawl dih hi lai. Tuicim hong tung, guah hong zu dia, tuicim hong tung dih cih tawh ta a haw ahi a. Leipiakna kipan Noah i hun dong guah leitungah zu nai lo hi. A zuk nai lo banah mite in tembaw bawl tak ciangah tui khiang a bawl in amau pen mual sang pen a bawlsak lai maw? Mite nak up lo hi ven. A Lai Siangtho munah 120, kum 120 a ci zong om, kum 100 kim khua gen zong om in, bangbang hi ta leh en kum 120 cina a tiamat peuh mai ning in ei muhna dan tek tawh. Kum za le kum ama tembaw a bawlin Noah pen kum 60 pha khin ta. Ahi a, deihtak a tua tembaw a bawl ciang nisim a bawl pen guai baih lo dih ve aw. Tu laitaka set khawng bang khawng om hi lo maw? Kahlei khawng om hi lo. Electric tawh kisai zong om lo, zan mahmah ka gen a, mopawi ah. Tuma kum 14 lai in ah, a kha thu maw, sa thu maw thei lo. Mawtaw pen bel hawl kul lo a, a tuan thei ni, nang tak dong piang di ciak, haw haw pong mawk kai ve. Tun khatvei tungah vaibau in takte, mun khat mekin tu ca uh na peuh paisak, mawtaw dang toi le, hia, sia, sanggampa lampiang tu pawl, tu mawtaw zang le kuamah tu kitai lo dia. A khawl te khawl za, a pel te pel mai. A tun na di ua, lam koi a vei lam pai te ca, GPS ta hi nak ua, ama accident sawm vel lo ve, tu mawtaw. Tu bang dah cianga khantohna om ta leh. Noah i cih thadah ei pu ei pate khanglai zonga lettama cih tena sek khat singat khat tawh bek tawh lettama ahi ven tun seta tuamtuamte di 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 cia kilna tuamtuam khong a bawl hang puan a bang ia singnawnna khong a bawl hang haksa mahmah dih hi. Tu laitaka i thu upna tawh na ngaihsut, kingaihsut ciangin ah kuaman um thei lo takpi mah hi ven. Ken zong um kei ning. A tun zong eite thuman thutak kithei in sawltakte upna Pentecost in Kha Siangtho kibuat takte mite Jesu min tawh kibaptai Kha Siangtho ah kamtuam pau in. Tute pen sawltak pawlpite a kici hi ci ta leng kuaman um thei tuan lo ve. Ahi hang i upna pen a man taka pai theihna dia a kihilhhilhte a hih Sia Suante tan hong piakte thu hong khenkhen, hong khenkhia, hong khenkhia ahi. Pasian pen vantung le leitung bawl a khuamial bekin tuamin sun le zan hong khenin tuipi le leitung khenin van le leitung khenin khuavak le khuazing khenin khuavak pen a uk din kha ni, ni hong bawlin kha le aksite khuamial uk ding bawl a, a khento, a khento no, no, bang ia, Eden huan ah Adam hong bawl, hong bawl tak cianga hong khen kha leuleu in ah a nak pana numei hong bawl in Eva le Adam khat veivei ka ngaihsut takte a Pasian in hih singgah na ne kon ci-in hong khangto. Huan sunga singgah ne kon ci se in a laizanga singgah ne kon ci se maw? A vekpi a nek dih a phalang a laizanga cin a tu zong koih sese lo dih vang aw kei hi leng. Poi mahmah sang na koih se ai ciang ai tun hih laitak America gam i tun hang zong a Pasian thu mah i hih tangtang kul ve aw. I a lamlamte zong a khen a khon a ban hi tuan lo. I upna manin Pasian khat bek Jesu Pasian hi Alpha le Omega cia. A kamsanna na leng nei kei bang kamsang hong kisak hun lai tampi tak om mite thu ngetsak a Pasian hong gen bangbang gen to. A sung lamah bang natna om Topa in hong musak. A bawl dante hong musak. Takte tui le sathau hong zangsak ci bang dan a hong gengen. Ahi hang a tu i hih theihna khempeuh a khon ban hi thei peuhmah tuan lo a, tuni-in ah eite thukhenna tawh a kalsuan toto i hih lam i theih dingin tuni-in Jesu min tawh hong hanthawn ka hi hi. Kikhop le kikhop nop loh cih khawng zong thu i khen a, i kikhopte zong e, a sungtang diak, a pusuak diak, ahih kei leh a khuangpu diak cih khawng ki-om maw? Praise and worship om in cih bang dan e, a music tum om in, a solo sa diak kum om in cih bang dan, a kamtuam pau la sa diak khawng ki-om in, kibang lo. Pentecost ni-a a etute hi ple zu thak kham hi cia a gente, a paikhial hi zu kham hi cia a gente kua? A sunga a kel lote hi e, a galmuhte. A galette le a thu a thei mite in a thupitna thei kha lo, a manphatna mun kha lo, a luah tengten tawntung thupitna tang ding a cia. Tu zong ka phuahtap dan ahi ve. A galette bek in a thupitna thei kha lo. Galmuh bek maw? Man maw, man lo hong thei lo. Oi, lam gawp ei, diang gawp ei cih dan khat bek tawh ahi. Tuni-in Sia Khen tawh ka kithuah lai zong amah zong a cilgil mahmah khat ahi. Ei UPC te pen khami pawlkhat khami ah kom lai zong zong a kha thu bek tawh, kamsanna bek tawh kikalsuan ahih manin Lai Siangtho thu tampi tak ka nutsiat uh om hi. A hiangah UPC ka suah tak det sia ning e. A UPC te a zat Jesu min tawh baptaina a na zat tak ciang kei a man tak hi ci ken ka kha in ah, ka kha zuizun UPC hong suaktak sak, ai UPC hong lutsak Pasian hehpihna ka phat hi. Hih ciang dong Topa nong kalsuanpih a, tuni-in Noah i tembaw a bawl lai-in a suahtakna ding un nastakin sawt veipi tak Pasian na lengin ngak hi. Mite in zong ngak hi, lungduai takin Pasian na ngak hi ci. Um thei lo luai ciang ua lawmten bel ei a tangthu bel hong gen ven. Lawmten dailet buk a zang hi ci e. Khatpa tukin ah mipa khat a tuk a le kisawhkha. A sawhkhak takte dam ahih cianga a pualama a gen a le, a ninteng midangten zatui dih cia a siak mang ci se beuh. Tubang zah donga Pasian in ah na ngak hi. A tu tembaw a bawl pen a bawl khit tak ciang bang hun cianga kizang a hiam? Ua hong zu in ah a zuk a zong ni 40 le zan 40 zu ci leng, ni khat a zong kizang pah lo, ni nih a zong kizang pah lo, ni 40 le zan 40 a kizat takte a sunga ganhing namkim, a nupa kop, a siangthote kop sagih cih bang a lut khit tak ciang a nawite, a tate le a zi, a tate le a zi, a mote thum tawh, a tate nih tawh, amau nupa tawh giat sung a lut khit takte kong khak in. A khak khit tak cianga zong a lam pah hi lo, a suakta pah zong lo ve tui cunga. Ngakngak in ni 40 le zan 40 khua zuk takte leitung khempeuh tui na tum takte amah kilam panin a dang teng khempeuh ci mai na si ziau. Ina suahtakna ngah hi. Sanggamte, tua pulpit ah i gen a i thu gengente, Pasian thu i kihilhte bang hun ciang i zat dih hiam? A hun ciang kizang dih a, gupna thu Topa Jesu hong pai kik tak ciang hih pianthakna diktak tui le Kha Siangtho pianthakna a kizang pan dih ahi. A hunte a kizat takte i theih pat a le a kinau ciah zel ahih man tuni hih zong ka lungsim sungah thupi ka sa mahmah. Tu ciangin ah Topa pa tawh ei lamna, ei diannate khempeuh zong mite muhna bel hiah sunote hong hawk zel dih ta maw, pa gente cih khawng in cin. Topa pahtawina pen a khon ban om thei lo hi. Na nawh, na neih khempeuh tawh Topa pahtawi in. Mualte aw, singte aw, khut beng unla. Topa pahtawi in ci leng maw, singte, mualte khawng, tuipite aw, khut beng ci. Isaiah na gen ve aw. Tuipite in khut beng thei tam thei lo. Amau khut a neih lam en thei lo maw. Kha khut nei in tak kimu thei lo. Tuzah ciangah Topa pahtawina ahihnate khempeuh tunin I naupangte bang pen tung lam e lel in khat veivei. Amau zong hih ci kawmkawm a, a lam khawm maw lawmte tawh si. A hiang Topa pahtawi la huang om ahih ciang Pasian a pahtawi a hong sansak Pasian hehpihna ka phat hi. Hih thute hangin tuni-in ah mite tawh kibang lo thuman thutakin ei hong khen toto. Na upna in thuman thutak tun eite pen tun Khristiante lakah Khristian a kici diakte hi a, Pasian umte lakah Pasian man a neite hi hang. Mite in ah khatvei mahmah zong suanpi tawh ka kiangah hong phinphin e. No pen a min thupisak Jesu Pasian a sangte uh en ci-in ah. Aw vanglian Pasian tawntungpa nopsakna kumpi thei nai lo ni a lawm nang. Emmanuel cia maw naungek a hong piang a amah min dia Jesu kipuak ven. Ken ci hi ngiam. Vanglian Pasian tawntungpa cia naungek a hong suak a min dia Jesu kipuak hi ven. Tu pen Pasian tawh eite om khawm ci Emmanuel a khiatna na thei nai na ci. Tu bang peuh ko kinek zel mah a khiang a. Tu bang dan a kitoto in. En bel i theih ciang om ta Pasian huhna tu maw. I tel ciang om ta hi. Gensawn i siam nai kei zongin i thupna a man lam thei hi hang. Mite tawh kibang het lo hi lam tuni-in i theih ding ka deih hi. Tua man tu a kong thugente zong e, Jesu Pasian a sang lote tawh a kikhenkhen hi ve hang. Na thugenna, na kammal na leng pen Topan mite lak pan hong khenkhia hi e. Na lamna diannate zong mite zumun samun lam tawh lei Topa pahtawi lam tak cianga, tu Topa sungah nuntakna nei tak cianga a kikhenkhen hi hang e. Noah i teembaw bawl pen hiah Zokam Standard Version ah hong tel gensa ka hih cianga, tua khate pen Noah in teembaw a bawl lai-a Pasian in lungduai taka a ngak thu a mang lo mite khate ahi. Tua teembaw sungah a om mihing tawmno khat ahi mi giat, mi giatte in tua tui sung panin hotkhiatna a ngah hi. 20na, hih tui in Jesu Khrist thawhkikna hanga hotkhiatna i ngah. Jesu Khrist hong thawhkik ta hotkhiatna a ngah i hi a. Hotkhiatna a ngah, i ngah khit ta hotkhiatna a ngah, i ngah. Baptaina thu a kawkna ahi ci. Jesu si-a kigui-a thawhkik khit tak cianga tu a sihna um, a kiphumna zong um, a thawhkikna um khit tak teh baptaina tawh ci ve aw, hi lai ta baptaina thu a kawkna ahi ci. Eite Jesu Pasian sang, Jesu min tak, Jesu Gumpa Topa sang, a sisan in eite hong lei cih thei khit tak teh Kha Siangtho ngah, Kha Siangtho ngah khit tak cianga i ngahna pen gupna ngahna dia Jesu min tawh mawh maisak dia kibaptaina ahi ci. Tu tui pen, kibaptaina tui pen Noah i hun lai-a a suaktasak tui mah tawh kibang ahi. Topan minthanna tang ta hen. Tunin i upna thute, i upna laigilte hoih taka i cik tak ciangin tha ngah nading tampi tak om hi. A kilam mawkmawk thei zong hi thei hi. Na nuai a ka nasepna no nu le pa thumang lote UPC a suak lo na cia numei hon khat hong suah takte, ka nu ka pa thu ka man tak un ko UPC suak ding maw ci a ve. A UPC te pen a haisa min hong patungte pau le a mawl dan a hong ngaihsun e. A hiang Topa na sawltak Paul in ka haina neu kha bek hong ciapih leu cin ka dei ci ten ta ni. Halleluiah. Neu kha hong ciapih leu cin liak pak di zong dei liang lo. Ne lo di hi lai. Liak di ciam di ciam. Tuzah donga hong deihsak sawltak Paul ahi ve. Amau thei uh le a vang le Pasian singlamteh tung na that lo di cin. Amah zong a singlamteh tawh a thahpa a do penpen ahi ve. Jesu pen Topa ci khempeuh a golum sawm. Thong sungah kiat sawm hi. A hiang amah na tel tak ciang aw, a vanglian Pasian thei uh le maw singlamteh tung na that lo di ven. Kei zong sawltakte laka sawltak laka sim dia zong a cingtak ka kei hi. Simtak zong ka kei hi. A yang hun lopi a nausuak bang kei tungah hong kilat takte ci e. Jesu pen na khempeuh a piangsakpa Jesu Khazih khat bek i nei cin sawl ta, Korintu masa lian 8 a neu 6 ah na gen hi. Sanggamte, hih thu thukpi tak mai tuni-in ah eite kigen a, hih lampi mah tawncel a, a kalsuan ni Topa nong deih hi. Na thukupnate, na thungaihnate, na kalsuannate a man le a man lo, nang pen nang le nang na kikhentel theih kei a, mateng a na upna lampi pen a cian lo na hih khak ding ka lau hi. Nidangin ko zong khami a ka om lai un, hih laitakah, ya, Cinpite, Biaksangte pate, ci mai in amah a pute lam tawh maw, tute tawh a kithuah ka hi vua. Mite pen thu a simkhol lo hi ung ei. Pawl thu khawng thupi sa vet lo. UPC bang bel si le sa pawl ute, ko pen khami pawl kici ngiat se in. Ahi hang a, Lusei gam bang pawl pana, pawl thupi sa loin pawl lo pawl ah a pai kha zong om in. Leitungah thuman thutak i muh takteh hih pawlpi a thupitna i theih kei leng maw, pawl lo pawl a pai khate a tawpnate pawl lo pawl mah om lel in a lauhuai mahmah hi. Sawltak Peter tungah Topa Jesu'n, hih suangpi tung maw ka pawlpi ka lam ding hi. Tu lamah tua a kilamte pen hell khua kongkhak in zo lo ding a ci hi a. Tuni-in Mangmuhna a lian 18 a neu 4 ah, tua laitak vantungmi aw khat hong awng velval mai in ah, tua ka zak aw in pen mihing mipawlte gitlohna pan ahi zongin, a pulnatna pan un aw hong paikhia un ci hi. Siatna lak bang paikhia un ci hi. Tuni-in Topa thu nuntakna mite pawl ahi zong, Lai Siangtho tawh kituak lo hi zongin, upna man lo hi zong pana paikhia dia Topa nong deih ahi hi. Thuman thutak lampi kei man thuman thutak ka hi, nuntakna ka hi, a ci ngaungau pa lampi mah a tot dia Topa nong deih hi. Na nuntak sungah tuni-in bang ciang dong na kalsuan ka thei kei hi. Gen, thugen zong a siam zong hi thei hi. Ahi hangin thugen siamna nga thuman thutak a kimu tuan lo hi. Cina zong damsak thei di hi hang. Jesu min mah tawh cina a kidamsak thei hi. Na lamdang zong kibawl thei hi. Mate 21:7 sungah, 27 sungah gen, 21 sungah gen mah banga, Topa, Topa hong ci khempeuh vantung khua sungah tum lo dia, vantunga om Pa deihna banga gamtate bek tung di hi. Tua ni thupipi ni tak Topa aw, na min tawh dawi hawlkha ung, cina damsak ung, na lamdang bawl hi ve ung aw, ci di hi. Mawhna bawlte ka kiang pan paikhia un ci hi. Ama kiang pan pai le hell sung a pai ding ahi. Tu a min i kawmna, a min i zatnate vangliatna na nei hang hi loin, nang pen na pianthakna Lai Siangtho tak tuak hiam? Sisan in hong tan zo hi ci. Tuma zong ken gen, hong gen zel kai ve hi, gupna thu bel ken gen nuam hi. Ya, a tate zong, David Thon zong om in, a naunu hi dia, Dailen Buka kia e. A zonzon bua tu laitak a tak ciang amau Dailen Buk pan a honkhia maw. Ei suakta ci cia koih lo ve. Sil cih taka sil. A sil siang khit takte, a satpiang tang bang a bei takte siang ci mai in a gim om nawn lo. Ei siang ci cia koih lo ve. A puan nang kha silsak hi ve aw. Tu pen gupna bucing hi e. Sisan in leitung khempeuh a lei hi e. Mawhnei khempeuh a lei hi e. Tuni-in Topa pen si bek hi lo, kigu in a tho kik. Pentecost Kha Siangtho hong pai kik. Tu teng thum pen eite a gupna bucing ahi lam tuni-in i tel semsem in ka deih a. Tu laitak a gen in, nasa tak a gen a, Pasian thu zong man ding mai khawng tak ciang, Trinity le oneness khawng, Sia Suan hong gen to lai ding e. Ei upna pen i gen tak ciang mite tak kikhen kha, kikhen kha, i thugen in mi khen, i upna hong khen, i gamtatna khen, Zu nete, zu nek lo. Zu nek kon ci a gen a, zu ne le zu ne lo khen. I nuntak i hihna khempeuh Pasian min tawh i hihna khempeuh a kikhen ahih lam. Thusit a, thusitna a ding den i hih lam zong tuni thei din ka deih hi. Pawlpi sungah Pasian thu a hat mahmah om, a hat lo zong om. Thunget hat zong om, a hat lo zong om. Thunget ta khuk din sang lupsa thunget ziau a ihmu suak zong a phamawh a sa lo zong ki-om. I mang a sia tang le oi ci a mang zong sia sap lo de ta cin. Ei le ei suak taktak a i om zel pen. Ei le ei thu kikhenkhen a om i hih lam zong ni thei din dei ngei. Halleluiah. Tunin i thukhenna man takah Topa kiangah kha thu tawh kalsuan diang. Thuman tawh Pasian kammal tawh kalsuan diang. Noah in tembaw nasa taka bawl la, sawtveipi taka bawl khit takteh, a kum 100 khawng bawl khit tak ciang zang phat, phat sap loin a Pasian in guah hong zusak phot in. Cianga a migina lo teng khempeuh a pualam a om takteh a sunga teng a lapna ding guah hong zuzu in ni 40 le zan 40 ngak lai mah tawh. A Lai Siangtho sung om dan a i cam thei kangin a sungpa ci ven maw, tembaw a pangan a tuang hi te. Noah kiangah na tembaw panga na nin phel la kha in, na tembaw lamto zo kei ci. Mite khawng pen i sung i pute khawng ei thupisak khak a le zong a kha lam mah zong, Pasian thu sang i thupisak dih deih lo hi. Leitung na khempeuh zong Pasian thu sanga thupisak lo dih deih hi. Sum le pai zong i zon a le zong hong zo khempeuh i Pasian hi ci ei, Lai Siangtho siamten maw. Nang hong zo. Gitlohna nong zo, na gitloh lo a le pen na Pasian in ah, tu na Pasian tu gitlohna in ah vangam hong tun lo dih hi. Sum khawng bek ken zo, sum na i zongzong hi a le sum bekbek i zon khak a le zong a Pasian in nusia ta le tu in vangam hong tun lo dih, tu na Pasian hi. Zu khawng ne, phe khawng kap, utbak gam tatate zong, number 4 suaite zong a tu lam pai ciang amau Pasian uh number 4 hi in, tute pen vangam lampi hi lo ahih manin tunin i nuntakna hoih taka Topa thuman thutak kalsuanna le thuman thutak gen hoih taka, nang mahmah zong maw, kei hih tun siam ei kei len thu hong gengen ven, kician kei se ma sangin a hoih gen thei zaw leng hoih, kilawm sia na cih vua le zong hoih tak mah lila dinah gen, mite gensawn siam donga i lila di thupi hi. I tel mahmah, i theih mahmah, i up khit tak ciangah thuman tak tuni-in ah hong nuntakpih bek hi cih zong i theih ding leh tuni-in a it pen thutak thuman tawh a kalsuan, a nikna nei takah a kalsuante hi. Khuang i tum takte, khuang ta le khuangpi zong, khuang ta khuangpi tawh Topa pahtawi ciangte a nihna mah Lai Siangtho a gen mah hi pah hi. Music te tawh ahi zong a tum theih ging khempeuh ta cih leh zong tu pah hi. Lamna tawh Topa pahtawi cih leh i Lai Siangtho om ahih ciang tu dan mah a hing biakpiak ma nuntakna tawh kalsuan dingin, i nuntakna a kisim thei dingin, nang mahmah zong na khamuanpih ngiat dingin, na upna tungah Pasian a muanhuai hangin nang muanhuai lo thei na hih man, Pasian a muanhuai zah nang na muan theihna dingin Pasian ka kiap inla, Topa lampi tawn dingin, Noah in tembaw a bawl laitaka, a hun takte kum 100 le kum 20 tak a bawl hang, bang hunte hiam tuicim tunga amau innkuan teng, Pasian um teng, amah leitung khempeuh a sia gamta gai ahih manin ah, Pasian mite a bawl kisik ahih man, a yang Pasian maipha zong Noah te innkuan na om cihciat in ah, tu pan tu teng bek mah na suaktasak a Pasian zong hi sin gam veve sa hi ngei guai. Israel te a thah dan khawng. Leitungah mi a dim khin ci ven, Noah hun lai zong maw. Tu laitak bang hih i lei zong hih Nashville sung ci ven hi hia. Tennessee Nashville sung bang susia dia ngaihsut takte hih zah a building khawng maw i lam kik diak sa mahmah diak hua. A Pasian in tute na malei bui lo. In Topa sungah dingto ni, Topa kiang kiapna nei in ah, praise and worship tawh kahto inla. Tuni-in thuman thutakin nang hong nuntaksak na dih in. Topa sungah kalsuan dih in. Na hihna khempeuh Topa le dawi a Satan